Narak nang mukhwtwng phunuk tongo bazarni mukhwtwng nokdingbo mukhwtwng songo haike paio norok nana ta mukhwtwng rok sadung phunuk hinui omo vitamin jatiyo jinis do chini borok wngkha vitamin gwnang bo saimaya vitamin kwrwi bo saimaya chuwak simi se saimano chuwak aro chuwago vitamin tongkra khe saimaya chuwak simi saimano teprasar khe chuwak ni bokto chuwak ni sokto chuwak bo simi takjak nairok se vitamin rok bo takjakya nahana di ko amo khe tam bwthai naigra di hadi tam bwthai iko thas wngwi tongkhai ko nahadi amo kwtui wngwi tongo iko nahadi mukhwtwng ang no phunuk tongo omo khe boroi kumun nahadi boroi aro prai 15 ta pot tongo wakere sejana bwthai oro se 100 taka ni omo khai milok bosok omo khai tok